Nobundo bonge. So nakita amarioga kawaida aitogo tatukuruka conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyomba ya Kogo Plaza first floor room 2 na then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Neduke konia ebintu byubwagache asama guriura nyari gwikera mbabwate chi tiles chirangi chugwa kenyomba chiria cha Duracord emirango chi board cha Gypsum MDF boards chi tap chiamache chi ceiling boards curtain rods door locks chi chabi marble kitchen sinks na chain links na boigo nebintu binde binge batariri miyumu chukisi aribu Gusii hardware. Location ya ile Farmer Uchumi Supermarket Junction. Asibabu ateduka ejire opposite NCBA Bank. Nedukende nigere ime yomo churungo magega ye way bridge ime ya Homa Bay nigeduka yabo ere magega ye stationene ime yomo chukisumo nigobare asesemo ya Gorma ya Street ime yomo chonziwa nigobare opposite Wachonya Petrol Station naboko bakiresimi ase namba enutisano naibire kiandeyemo kiandainye isano naibire isano nemo gose enuti isano na ibere kianda marakabere ibere kianda inye ibere isano na ibere isano Yesa Hardware Kisii. Bei zetu ni nafuu, tunawakaribisha nyote Gusii Hardware. Ndizi TV ubwenso bumugushi nigo bono ya nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkiya na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Chinsa chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu Gusii. Ndizi TV obwensu Gusii. Ndizi TV ubwenso bumugushi nigo bono ya nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkiya na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Chinsa chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu Gusii. Mwanchumo ligeribono na gukwaniri handa wansia sobere tase margoba ya bono chinga chingo kuarigania
asemesa yamangana mayabu na botambe nkomanyi yali abereka okolekana kurwase mambi yali ngentambe wika Chinsa chigobono chabono margo bali tukulyo mwaryo asomotenyi ogatano litukulya Jumatano stariki bono emeronge tatoneyemo omwaka bwechiri bubere na meronge bere netatona mange abereka okolekana kurwase mambi yali ngentambe wika Chinsa chigobono achiyabono margowa ayubona siri bongo chikogo sansamura na okumanyi buna baliki baito erwako yasangire kuro chinkongo chonsi ime na isiko yorogongo ruwa Gusii nyira na bokondra gotobwatia wetene nsemelia ya mtandao nseme ya Facebook buna Ndizi TV News Digital na bagi nsemelia ya YouTube na pokotona buna Ndizi TV News nyira bono asogo chengera omuyego madaraka yubono okolekana kira omwake talikia mumutu nyugatana limo omuyego yomo nani gora okolekana ase county area ya Embu lituko liyangi kolenda se county ya Chinsa mochinde mege jone chiboigo okolekana gotikana yubono monchu muligeria litanganike gima tunyora mangana yo asenchera yoko ya chuta. Abachita bakabuna egari yo banyara so montasira bakayigora ime bakarusia petri bakayiba neiside mira ebintu binde byanga segari oitirwa so kwa magena go ikago kwa ne nyumba ya yego sambwa soko yabetiri yegari kianungu Nyamira. We've done all the necessary preparations to ensure that the event succeeds to the standards that all of us expect. Gomonano madaraka ni gora kolekane ase county ya Embu ankyo nemero bilionsi yekiranire. Serikali imechukua hatua ya kuhamisha maafisa wote wa kituo cha polisi cha Isibania. Kidhure kindi kyobeire bo babanyanyimbo bonsi kurwa segedeseni kya Isibania banganyi gochase Chinsa mochingaona sekigo sento komanyi. Asa yomone enda manga istaranse bono komanya senchira yoboy keranu holito kubwatana nergo eterasumono wimanyiriyo igakoro kwa Joshua Auta iritira ninchenkoro kwa Vincent Onyancha. Emesa yamangana Isato chabono botuko mwancho murigele tochakana robot rogo ichania kurwa kianungo imeje county ya Nyamira omo sayo mubwate myaka 35 kurwa Chinsa mecha kianungo yogotoka se county ya Nyamira ase kenyero kya Nyambogo ase wodi ya Mogombo ebunga ya kututuma saba ase county jibono niga eri tukolia lero ngabakawo itona abantu abwatobo robotindi bamuita aso gutumia magena goika omo sayo yokonyara kwa ngatebekana buno omo sayo yuniga baga kubatira mana basaibande asoko nyarako iba ebetiriye gari eyubona eri ya Nyagosira omonto yo mosiriye boguma bwaye kurwa sense miyo county ya Nyamira kolengana ya mate ekero bacho korobutuki yanyoreka buna ebetiriye yo mune bintu bindi bibeto kurwa segari eyo nigo byatoka asomo sawo ase nyumba ya yamenyete egento kerra abantu balengene keriri ndali tindi konyara ko musagana na kumuita asenchira yo gutumia magena goika gusiria oguma bwaye kolengana mokonyo mugambi kurwa sense miyo serie ta Clifford Nyanumba nigane kirekero kinagoteuna ngomusawa yunigekira ni obibyo bwo maiga yogotoka nebinte bikabitindegete angena samenyete asenka ya Chinsa mecho chia Nyamira nabo Clifford nigarukura gocha saba sae kone kibuna mbali ko bwatirania samangana arengeto webi egento kerra bango abo konyara gosiro mabwabo asaba igaroko boli gocha saba ntogotemo kirichi kasa mogako amagokabo na konyara goito monte kera korimo mocho kolendo gwakora boti gocha saba gambiri banyara ko mikere tambokero kolengana nelichiko obiro Nyagosira ni gogachire nkendu ya Nyamira ekero butukwime wagendrete n'abanyanyimbo Malitana nkoro Clifford okonu Nyanumba mugambi osira tsa application ndije nko akitiga Nyambogo ono nalinke bara sabor mambia anyora nko akruisi mino mutuleti ore kurwa ego kurwa Nyambanenga omonto itirwe igega Nyambogo so karanaicha nanyora ndi mutuleti ongeresanga mwana wagachete bakabune nyumba yao manyene omwana yakuruku Dickson Nyambega uyo Samuel yo mure miaka 35 35
bono gachite bakabuna egari yo manyara sumunta asira bakaigora ime bakarusia petri bakaiba ne side mira debinto binde byanga segari alafu rende ekaraba abanyira babwati bacha banyorinde no abigete mwaye atindikete mwaye nse moiga karaba ko muburi rende wansa gutama aliyo nyimo injustice ya mugwati kurumaiga wansa kumuita bamwaka amagena mpaka bamukura ono mbere nore gaiga nchira na ndende yora bale mocha libono nto gatebia abana baitu ngamba ko kole bintu ne bio boibi kiagera biko baretera banyora bago ituno yaitiru na ndende abantu baitu nabotoko basaulinga ko banyorira omuntu muibi bako muitarinde bamubeka chingo litwa muiralia dinde ogambi kulinkana ndijiko nari goteba I think nara indate Nago tigana yono mwancho moligerego ikaigase county ya Kisii omo governor we county ya Kisii Paul Simbarati asiri tukuli ya kabira nigagendera netara ya yoko nyara gotare jibunge eluka nyara kumulekera amangana yokorosi owejibara maiga yoko tare bunge nyalibali masabo basi nabo machoge arati nigate erubuna ajikobwatira namana banyakonda bonsi ana watani bonsi asobura ibwe serikali ya county ya Kisii amune serikali nene eluka nyara kwa nekibunango kiranira magana alengeta magendro anenase county ya Kisii arati njika kichibo igoni gatugutera ramangana alengutobo gachiwe chinyomba chiri Elianse ekibono chirengire koroswa n'umurayi wense William Samuel Ruto asoko nacho kwebanga kwe Isato asemia saba kolemere mu bya serikali arati nigate birebuna eteri nchire mu yokonyara kokonyo mu Kenya bokonyora wanse asekerenga buna tuguterera amangana yuna kobolia abakenya gutanchira no obwa gachiwe chinyomba chekera ngo chense anene asensemeria ya Nairobi amune chinse mo chinde igabolia abatani bonse be county ya Kisii kubwaterana likone kibunango kini bale county ya Kisii. Usome jawande kenyoga? Dari si abantu banyolega. Ndio musina gate bringa ki abantu aba bagende njibon na negabana ya lengoro. Namasukume denga ki rasi mu senate. Wono na chiro na magoso si pingo chi na amaswali alengoro no mugaba no itoye etete no musine tanero denga ki korabwango tumabanta abanka ono twage kugenda ngane mazo tenga ho wanzu wita abantu baitu mbarubuka babuli umwana wako liro kwembekyo mu wanja ambaye ya mwendo ko mubutora ko mutore rakomera amere kaja tono susiye mu wanja boy abantu baitu njeninde tayari ewundi enima edemu ngakirite chikura kabicho muagete nasimaniki na umwango tera boy diga nganjire muleke muwanja muleke naenda mangana ye senate ntagete bandangire kirenga ki nalinda abasaka ndaba orotyo bunyira bo benkire town yaye bamanyida banda bamanyida yebo elibono troji kujya gaja to pale chosi ko bagajira to monganje ebintu bya kongere ebiri nerega iga koleta parliament umuda gete ebiri eri manyanga komenta mpaka magulia mahuta mpaka nega iga abantu baito mheshimiwa tunabona nyoka watu bya lakini bona abantu bae ba advice bo mubwati nyobo mumenya ngato sangiri kibesa togenda tumwe agajira abantu gite Nairobi abantu kuruga busongo mo change kibesa kiko agacha Nairobi ayi ko mo ndu bwati nyombo ngakora agacha no muntu ndo osabande mugoto nago tigana yumoncho morto tigaremeye county ya Kisii kumulekera boigari ya genretne libuna asentunde ya kabirogo cha amweli ya sokonyara gotegerere kine kebwaterane tyo kurusi kwa mwese ko mwana sagini ni wakolekana semargo ya bono
muno ase kambero kia bosongo gose Kisii Locots aigase county ya Kisii kolengana no muteneni wumana chebina ase litokolia Lady Senior Magistrate Christine Ogweno ni gobona ategera Chinsa mochonsi ensemo yobo soheli na boigonelie ikiria se kambero ase kiro ensemo ya watokoro rwabo igoro yokurusi kwa moiso ko mwana sagini ekolegia kolekano mutinyo 12 umwako eta maigo yumwana kunyara kurusi kwa maiso kati ya bali ya bwaterania sekine ke ngamo nangina koro uyore gati ase bali ko tebakanuna babwatera ntasobwa mona kumurusia maiso mwana sagini ngo yugo kiraboni ga kinegi kiekegenrete entunde ya kabero cyo moelyo nigo yategerwa seri tukulia lero ekirebotora ndre kubwatena ukumanyinde nande kinegi kirategererwe ase entunde yo moelyo eliboneka gambero gya bosongo se Kisii Locots gechikorwa okona cha kwaye igoro yokurusiwa kwa maiso ko mwana sagini gotigana nayo igobo egetabu bene kebwatamangana yeke Gusii nemera bare menge kemanyekanete buna enchengereria kibono kiaba enere dictionary yomu Gusii kebwatoko bene litokolia lero maiga yokuri kwaseka ke miaka 10 kubwatana bwatane bamanyete egekoro amo nomo vice chancellor university ya Kisii professor kama kubwatana na bantabande egetabu kya sogosiri bene litokolia lero se dictionary yeke Gusii ni gobo ya bwatukuru bene gocha sabanto erikonyara konye soma na koyotero konyara gokinia na kumanya amangana rengete ke Gusii omurike ito dipo na sanya na ikira na senseme yo ya university ya Kisii ekorogetabu ekyo se dictionary yeke Gusii iyare kubwa tukorobotru ayana ro ya senchira yobo ikirano egekoro kyomo Gusii nigo kiabirige konengetwa asegeka egetambe asebono abachaki bokunyorana kurenda omunu weke Gusii ime county ya Kisii nigo rero bakora omuyega omonene bokuigora bwene bwe dictionary yeke Gusii ase skuru enene ya Kisii University naende ntuli no mogoka so muyigo bwo gochake egetabu eke yego chigotoinora asokomanya eke Gusii ime na yaro omuntu wito osale kirake ase ngencho y'abantu barwete isiko bagasoa bakarete Giswahili bakarete Gisungu nakogokera igitabu gyansirwe gyanchengeri gekworokereri na kumanya igoro y'amang'ana yeke Gusii enchengeria negetabu yeke Gusii kebwate amarieta amo nengencho yaye tuligite muno agwende kwenye pronounce ntobegete muna phonetics and lexicology muna marieta yaka agwende kwa pronounce muna yeke Gusii kabisa egento keri nabate biritangani ngiringa otorigete getabu dictionary yega gochangira nga munubwa abagusii to base gusira nga kinara liya iga nande meaning ya marieta inarali na marieta yaka pronounced gukwana nabariki be gitabu eke nigo baerera ekirenge kenene ekikeirere ogotutukana no kwegeria emenu yende na gotasika egisaku kyomo Gusii cheto inore tumanye chingako chito ni chigekero chito na chiebisete erinde tuigwanane asokogayana na koherere ke Gusii egento kyogo kumya na ndegente kiamono ase mwanya gitinge minto inuka imwaruera ngakikwa iboro mwana ngane bisongo komoira ngane biswahili okomoira watigira omonogo ito bweke Gusii igo tware korera kurwanga mo Gusii ba minto tiga guoswa tiga kuirua leta abana barora bangina koro elio gokonya egesaku kyomo Gusii nigo barukuburia guchese serikali kurwari bagaria bene elio abarokiwa bagochaka chiskuru banyara konyora libaga lio kwegera omonu omotangani elio kogendereria egesaku ao anene mwamo Gusii muna noni nduka tuya gosoma tukatusake katuja ka nursery school kindergarten na lower primary wete tika bana bachakiwe wasomigwa umunwa mother tongue I think again the captured in the CPC kala wasomigwa vernaculars ebitabu na bari baturene dia samangana ye okwanege Gusii kurworo amako ba introduced to other languages boigo nigo baru gosaba gochia asabibori kwa abana libagaligia liyo komanya eke Gusii na kubwatia chimbaratero chomo Gusii liyo kogendereria egesaku akienare koreranga minto ngosira ke gochia
minto kegusigi osirwe minto iranaka kaimwaru cia marieta mokoroka abana Diana abana Osama ase injeji semichia bono okonyora na bana baito ntoriko baigorera bamanye Gusii kwaretire amang'ana waturutumbira omonuo na ende gotibwe manyeti and identity okwemanya negente kiaso omonto nigo rero riaringe rituko ryo kwegerera omunu b'omugusii anene bono asorogongoro igarwa Gusii oruru aberiro gutuguterware n'abantu asamatuka mange kuripotera Getaseni kia Ndizi TV korwa se school ya Kisii University gutuke Amayia County ya Kisii rietaria Nedipon Asanya Mbiamuno umurikito Dipona Sanya sorobochirwa senchira yoboye kirano igoro yenchengeri ya Gose Dictionary yeke Gusii gotigana yo n'umwocho muri gereria ekiombe kama kantabuna Threshold of Hope Africa ni goli tukolera bakoletaro yabo goche skuru yoboroso yari atek na bagone skuru elia ya secondary ya Ibenje kutoka sebunge ya Bumachoge chache ime county ya Kisii na kubatoke bitamba yabo chenugo chia sabana banyaroka balengana baroni ko batebire bunenchire mu joko nyarogo sirumu no munyaroka anekera gendrete na masoma yo muri kedo Josephat Amis no robotirwa senchira yoboime Ekiombi ya Threshold of Hope Africa nigo gekirana ase skuru yeriteke amona Ibencho eliokoena na ebitamba byo bachenugo chia abane nyaruka nabo igoko basira elinde banyara ko bakwegenderia asubuguma bwabo bwakira lituko Moche Ibencho skuru yeriteke primary twachago celebrate tukorio mwana munyaruka na gotukuba ebitamba byo bachenu elinde banyara ko bakomisia matuko ye klasi kala bale sichinga kichiri cyabo cyamatuko yabo cyane lero niko torega gasi skuru yeriteke for celebrate ritko ryo bachamiri abasubati amona abana ba minta bakebara se skuru yega twagokire ko korikora buya nende togotebya bari mumbya mona se ngincho bapnyara go twari bagario yogo sangana into twanyara togo somi na gosemi abana baito ase kinyoronga kibata kireko erenda sa abana banyaruka Gati meroberio ekiombe kegenda tako bage kobeka bene anene guchia se chiskuru no kwenike kenyere ko bage komerana amona abana anene chinyaruka as chiskuru likonyara ko bage koba obosemia igore chingencho bagenda tako bakwebe kanene ekero bali ase chiskuru ekiombe ya Threshold of Hope Africa nigo toko tarira bane school twaba masomo twaba egeri buna bakomanya inde baibeke buyamba kabakora masomo boy kon tutigetie abana baita bamuramaega nento gwakira ne school ya Ibenje secondary nero ngambu ya mona singincho ya tutemera abana twanyara to kubaseme na gosange kikerege ketwabuate twanyara to kwa abana bago kwana kurwa ase skuru yo nigo batebire ekerenga kyabekenene no kwendekenga banyare ko bagwetana na anene me county ya Kisii elinde kuira emeroberi yo ase boigo bago kire abagwatani abanyare ko bago ikirana na kwenana obokonyi anene guchase abana kinyaroka. Ningependa kushukuru marafiki zetu wote kwa wale ambao walijitoa wakaweza kufika mahali hapa na wale ambao walitusaidia kwa kuleta donations zao pesa kifedha na pia kwa kutusaidia na vifaa vya ambavyo wasichana wanatumia kwa hedhi. Tunasema ni asante. Wira chinga kechiga wakira aba kisangibane mbya mona sengincho twamekiri tukerigali alibuya abali banyara ko bagwikirana asomo yegoyo no moteli ya Hechiyang oyiboigo onyara ko bagakokera omoroberio bwekyombekyo Litikulia lero ntoinge ase skuru yeriteke primary na litikulia lero na igure buya ko combine aba minto ko Threshold of Hope Africa ase baletera abana abanyaruka sanitary pads. It has been a successful day to igure buya abali mutogwa kerambuya mona sega smagolengia atwali baga na wikira butoka tembuya mono and the Threshold of Hope Africa Moses anyway and Otias. Vile vile kwa shule hii tunataka kusema asante kwa sababu mlituruhusu tukaweza kufika mahali hapa na tukaweza kuelimishana na wanafunzi wenu. Kurinde Getaseni kia Ndizi TV nigo kianyara ko bage komerana amono mwana oyomo oyobwate ekewa anene kyuburaria. Sisi kulia leo ni otole life flow sema chiga cha Ibencho machawe cha county ya Kisii. Emasa ya mkwasi yote keliteke cross county ya Kisii ndoke Ian Muse machawe cha county ya Kisii.
kuripoti kitaseni kia Ndizi TV kuri constituency ya Mochoge Chache yekutoka me county ya Kisii Lieutenant Josephat Hamisi. Miyamono mulikito Josephat Hamisa soroboti rwa senjira yoboyekera n'umoncho muligerego tigana nayo mono tosoke isiko yorongorwa Gusii tumulikira lyaba kago kole kana igikano gesene tesiri tukolia lero igokya mwarigania omwaziri bw'ekisemi Zekeri Mbaki Machogo elikonyara ko igoro ye wizara y'ekisemi Machogo bosuwe enseme ye seneta nigabo likonyara ko bekaso bwasi yoremero lya bwatana se wizara yaye bwo kumulekera igoro y'eskuru yabeseke ya mukumu abwase gati abana basiri kumabwabo maiga yogotabakana bonego balyete ndagere talenge ndonge gotekagere ko bekwesumo abo bana babete bakolia abange gotigerwa koirwa nyagetali nabande gosiri kumabwabo nigo chinga kyecho mo senator Boni Arwale agamogani Machogo kunyara ko bekasi obwasi olimero bulekya serikali anene wizara ya yekisemi ebegete ko ene kinage kole kenga bunekyo ngari chiko chiko ene kigwa ase chiskuru chinde waiga Arwale ni gagani Machogo kunyara ko bekera so obwasi ole nakichinga chirichi abete chiko kuno anasa bana babo kunyara kuro nyagetali na kunyara ko bwenigwa nabo igo chinga chiri abana ose abana babo basirete na kibago chiko konyeka kurwa se serikali anaze wizara yekisemi. Mr. Speaker, sir, I rise to ask question number 22 on the order paper, being A, could the Cabinet Secretary state the remedial actions the Ministry has taken to allow resumption of learning in Mukumu Girls High School in Kakamega County following the suspension that occurred due to suspected contamination of food and water that resulted in the death of 4 students and 1 teacher, and the hospitalization of more than 100 students in various hospitals within the county. B, what support has the ministry given to families of the deceased, particularly in meeting the cost of treatment where applicable and the cost of burial? C, does the ministry intend to compensate families affected by the suspected contamination? Thank you, Mr. Speaker. Na chinga kicho no mwaziri weseme Zekeri Machogo ni ganyara gukwana inganeyo anagote abune ase wizara ya kisemi na begetemero beli ya kunyara kwa neki unangosira ramangana ngeze kisemi aiga sense ya Kenya igoro yeskuru ya mukumu ya baiseke asaba siri gati abana ba osire omabwabo enigo Machogo nyara kagote abuna chinga chiria abana babo babete bagosira niga ego chiko neki oseniga serikali ego chiko bwatoka shilingi chiri buchimi nyego chia sikirenka aso mwana bete gosira wale bakure nyagetali na kubweniwa serikali ne chigwa kana chibase ichonsi na kunyara gote unambagendere kubwaterana na kubeke mirobere likoneke na gakora kinga bune kyongero chikone kigwa ase skuru ende yonse. Mr. Speaker, on the cost of treatment, I wish to inform the House that the ministry through the head fee insurance policy catered for the cost of treatment of the 109 students in various facilities that they were admitted to. The facilities in which they were treated include the Kakamega County General Teaching and Referral Hospital, the Moi Teaching and Referral Hospital, the Aga Khan Hospital Kisumu, the Kenyatta National Hospital, Rive Care Hospital, Pungoma, Oasis Hospital, Kakamega, and Medihill Hospital in Kisumu and Eldoret. The deceased families are entitled to a group life insurance compensation of Kenya shillings 400,000 per student from the Edwafia insurance policy, and we are following that. And in a few days' time, I'm sure that the 400,000 that, according to the policy, will be paid to the affected families. The ministry, through the regional and the county offices and the school's management, has provided guidance and support to the bereaved families in pursuing these claims, which I've said they should be paid any time from now. The requisite forms have been completed and forwarded for processing, and as a ministry, we are pursuing to ensure
that expeditiously payment to that effect is made. Lastly, whether the ministry intends to compensate families affected by the suspected contamination, Mr. Speaker, sir, as I have indicated, the ministry, through the head of insurance policy, pays the costs of treatment for the tigana na yubono muwaziri bobolendo emekethre kindiki ni kirana sense media Isibania elikonyara kosonsora amangana yogo etana berga ko enake woro anensemo yobolende ayamaga yamenyibense mukanya ko murunga nagote buno bobolende aseme yuba beri boko irananse anasenga kentambe kolenga no muwaziri bobolendo emekethre kindiki ni gwate ero na serikali bono ni goye mugetege tambokiro asokubanganya abanyanyimbo bonsi kurwasegetseni kikya nyimbo kya Isibania na kungayo Chinsa muchinga awasa nyimbo bande bagochikotumwa gochi asensemeyo ego bono kidura ate birebo nenchire ya moyo kunyara ko tinyomolembe nobolendi ana sensemeyo ya Isibania. Serikali imechukua hatua ya kuhamisha maafisa wote wa kituo cha polisi cha Isibania. Tulikuwa tumehamisha OCS wiki iliyopita, tukahamisha deputy OCS. Amri ya serikali ya Kenya, ofisa wote yule wa ngazi zote ambaye alikuwa anahudumu katika kituo cha polisi cha Isibania lazima aende na apate nafasi ya kueleza yale malalamishi ambayo wananchi wametoa akiwa mahali pengine, sio akiwa hapa. Mwenchumulikile bono na mangeto kwa ganeti nyirabone county eri ya Embu aseri tukolia nkino mwenye madaraka orache go kolerwa ekerekere ne merobeli yonsi yabakiwikirana asensemeyo yabona kukira etarikia mutinyo gatano limo nigo togo chengera litukolia madaraka asomo yigo yurache go kolekana bono mwenchumulikile litukolia nkyo anene ase county yo ya Embu buno regional commissioner Paul Rotich abaga koenekia yonto kumanyankyo kuno murora cha kolekana Chinsa mochinde boigo mbachi kwa gokeria ali tukenjero ndi tukolia Jumatano buna botambe ase biro bitero tambe ntuchiko sanga nomura hiyo yoro MCA kurwase wodi ya nyakwe Cosmas Asmundio Jagi otoyo sanganera se Maragoba yabona anokunya kumulekera mangana ya magendro ase Chinsa mo aonjero wono mugavana wa county ya Kisii Paul Simbarati tukoligora boigo abetaka gutara Chinsa mechigana bokunya kuligereria goro yoboga chiwe chibaramu ne Chinsa mochinde ekorole boyole ngiri tukulia kabere maiga yogotara chibunge au yamunenda mangi tuchiko sanga sebiro bitere bitambe gonye ko bwate nkwana akobole konde wensi go chaso umwe bwe wodi ya nyakwe Cosmas yojage na bokoli bwatuka gatera nsembye mtandao Facebook Ndizi TV News Digital YouTube na Ndizi TV na bagana mbeli ya Ndizi TV News na bagana mbeli ya SMS na botambe tuchiko ligereria ali ya mobolino na bagonto sange naye emase motiganyora maji tukorana kwenda no mugani bwe tuko yoro umwe bwe wodi ya nyakwe Cosmas Oyagi Tosca.